Iya, terus lu pengen A1. Iya, Pak. Terus hancur-hancuran. Kalau pengen A2 caplok aja. Terus apa lu maunya? Mau yang banyak. Lu mau ngambil pak apa? Pak dung dang ding duk. Ambil aja. Gue sih setuju aja. Ah, Bapak kolokan ah. Eh? Bapak kolokan. Kamu gede ambek dah, dikit-dikit ngambek. King of Pop, popok bayi. Lu manggil papa apa ngunyah gabah? Papa papa apa papa papa. Atuh sama papa. Papa jatuh, Pak. Jatuh. Papa. Kolokan amat itu, jangan sini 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 sini. Itu bekas kakak kamu gantung diri kemarin itu. Iya. Ini tengkorak iparnya Om. Iya. Pesek, Pak. Hah? Pesek. Jangan ngomong-ngomong pesek. Ah! Emang yang sebelah kiri mancung apa nih? Apa, Pak? Hah? Ada apa? Kok megang-megang itu terus apa sih? Kemanapun. Kena. Walaupun. Dimanapun. Bagaimanapun. Siapapun. Siapa. Apa? Bawa ini terus. Artinya? Oranye. Oh, bawa-bawa oranye. Ada sesuatu tersimpan di situ. Hah. Oh, iya. Cakep-cakep setujunya dikit bener. Hah. Hemat. Iya, hemat. Bener, gue kadang-kadang ngeliat diri gue jadi malu sendiri. Anak bidadari ya. Bapak kayak setan. Aduh, ilah. Makanya Papa ke Joni potong rambut. Yuk Pak ke kota yuk. Ke kota? Kita sudah lama di hutan. Hutan tidak boleh dirusak. Sebelah sana sudah dibuat perumahan. Sebelah sana dibuat lapangan golf. Aku sedih. Tinggal di manakah aku? Apa sih lo? Bapak ngomong sedih anak. Lu kayak perkutut minum. Nangis, Pak. Iya, anakku. Kamu tahu. Apa? Selama kau dibesarkan di sini, kau tidak pernah ketemu dengan ibumu kan? Ya, sampai sekarang aku juga bingung. Karena ibumu tidak jelas. Jadi aku dari mana, Pak? Itulah yang aku pikirkan. Kau anak siapa sebetulnya? Siapa, Pak? Tidak tahu. Kalau ingat riwayat, waktu itu pernah ada kapal jatuh. Baling-balingnya sebelah jatuh. Jadi kapal miring. Karena ketiak sebelah kanan nyangkut. Kapal masuk ke dalam pohon. Kebetulan saya di dalam pohon. Begitu orang-orang pada mental keluar dan 3 bulan kemudian jadi bangkai, tiba-tiba kamu menangis dia dalam kapal. Oh. Baik, kolokan amat jatuh dari kapal oek. Orang kejar kagak ngomong lagi dari sono. Iya. Iya. Nah, terus. Makanya lu cakep karena lu jatuhnya dari kapal. Kalau gue jelek karena jatuhnya dari kemidi. Iya. Ketahuan memang perbedaan status. Tapi bersyukurlah, kamu masih bisa saya rawat. Tapi semenjak kecil sampai sekarang kamu belum saya apa-apakan kan? Hah? Belum saya apa-apakan kan? Hah? Ya artinya belum saya belikan baju, belum saya. Makanya ke MONAS yuk. Apa itu ke Monas? Wah ilah, ngeliat tumpeng emas aja MONAS. Ribet. Jangan. Kita lebih baik di hutan, tentram dan damai. Kalau di kota bising, orang selalu ingin kaya. Tapi kita nggak perlu kaya kan? Kata siapa? Ya bagaimana mau kaya orang begini? Emang lu mau jual ono tanah orang? Di mana-mana kalau yang namanya lu pengen kaya gusuran. Lu punya emang meteran? Pakai jengkalan apa? Satu. Ya ilah emang main congklak nih. Wah, lu mah cakep-cakep juga kadang-kadang blow on sih. Anak babenya kayak gini. Anak babenya kalau profesor mah pintar. Tapi gue gini-gini kayak pemusik ya. Kayak king of pop. Pop baik. Yang lagunya ini. Teng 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 teng. Tetu teto teng teto teng. Terus fittingnya di sini dah, Cia. Set, nyangkut ke hidung. Hasyih! Punya bapak nggak ada bagus-bagusnya ya? Ya syukur kalau bapak lu bagus malu kalah. Emang juga begini. Jeng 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 jetereng, jeng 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 jetereng. Gila. Hehehehe. Hehehehe. Pak dung pak dung pak dung. Ih, kita makan daun selada kemana begini? Daun selada. Ini tungku bukan sih, Pak? Bukan. Bukan. Ya dudukin aja kalau berasa angus. Baru tungku. Anget. Anget. Iya. Ngomong-ngomong lu udah punya pilihan. Kali gitu. Maunya masuk jurusan A1. Pilihan, emang lu masih pengen ngelanjutin studi? Cik. Studi. Iya, terus lu pengen A1? Iya, Pak. Terus hancur-hancuran? Kalau pengen A2 caplok aja. Terus apa lu maunya? Mau yang banyak. Lu mau ngambil pak apa? Pak dung dang ding duk. Ambil aja. Gue sih setuju aja. Ah, Bapak kolokan ah. Bapak kolokan. Kamu gede ambek dah, dikit-dikit ngambek, dikit-dikit ngambek. Bapak gitu sih. Muka bagus-bagus ya kayak ember terbalik. Warnanya apa embernya? Hitam. Ya nggak apa-apa sama. Sama siapa? Nggak apa-apa. Ya lah bapak disamain sama ember. Tega lu mah. Wah, ini perusak hutan nih. Perusak hutan nih. Wah, ini kemarin bunglon ngejengkang gara-gara dia nih. Pegang pas senjatanya, pegang. Hei, hei. Hei, cari apa di sini? Maaf loh, Pak. Maaf loh, Pak, saya cari macan apa ada loh, Pak. Kodi, emang goa yang sebelah sono pindah ke sini? Itu sampai baba. Bapak kok ngeledek, kok ngeledek. Iya, lihat cari apa? Biasa loh, Pak, kan saya pemburu loh, Pak. Deh. Iya, ambilin pispot aja nih. Maaf loh, Pak, saya kan cari macan ya, Pak, iya. Di sini nggak ada macan. Adanya apa loh, Pak? Yang ada bajing aja lagi nungging tuh. Kok geledek, kok geledek. Maaf loh, Pak, saya cari macan loh, Pak. Kok nggak ada ya, Pak, iya. Maaf loh, Pak, nanti tak tembak loh. Maaf loh, Pak, cari macan. Macan kagak ada. Adanya apa? Mendingan lu cari tumpeng nasi sono. Kok ngeledek. Tuh. Yang anak gua aja nggak demen ngeliat lu. Apalagi gua, Pak. Kok ngeledek. Iya, tuh masih manis aja kalau lu. Kok ngeledek. Kan juga manis. Kalau dia biar ngomong ngeledek, masih tinggal di perumahan, komplek, masih pantas. Saya juga ngeledek. Lu tinggal di kuburan lu. Bapak berkumis ya, Pak, ya. Main yuk, Pak. Maksudnya main-main, Pak, ke hutan. Karena saya kan nggak tahu hutan loh, Pak. Kalau nggak tahu hutan kan gimana loh, Pak? Ini enak kalau yang begini, kalau gantung diri nggak perlu pakai tali. Tinggal nyangkutin bibir doang dipaku. Ini mau ada perlu apa? Gini loh, Pak, saya kan pemburu loh, Pak, ya. Iya. Pemburu. Saya di sini udah cari 3 hari loh, Pak, nggak ketemu macan. Oh, pakai tameng, Pak, pakai tameng. Iya loh, Pak, nggak ketemu macan. Ini udah pasti tinggal nemplok-nemplok. Ngeledek. Kamu merusak hutan. Iya. Di sini hewan-hewan harus dilestarikan. Ih, Pak, Hehehehe. Hehehehe. Plak dung, plak dung, plak dung. Bapak kok nyanyinya yang gitu-gituan kan nggak baik loh, Pak. Gua nggak tega lu ngeliat sini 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 sini. Lu berapa kali sih nelen duit 5 perakan? Saya nih Pak ya, dari kota ke hutan tuh mau cari macan, cari kuda, cari kebo, cari segala macam tuh mau.